Norbert Mao opwoyo pwoyo cwayo wane. Opwoyo tutwal. Ber lutwa oye i cawa man atye i gurup ma gin omoko ki cwinygi me bino ka tic ki latinwa Laditwa, latelawa, Honourable Norbert Mao. Ladit Mao ye i nyimi kobeddi ni ail group me Museveni Mix Kada. Museveni Mix Kada oye! Museveni Mix Kada oye! Oye ladit wiwu obin kany. Ladit wiwu obin kany. Ladit wiwu obin kany. Thank you, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. His Excellency Mo man litino kwan me Karas ma gubedo ka yelle cakke wa dwe me acel o wa kombeddi gitye ka yelle. Dong gin ma gurem kwede ene ni, gurem ki certificate ma ka ma ngat ma myero otergi o iye en peya guo. Dong lega pa Karas oceno ni gin myero gin pe gik ka ma gin kiterogi ogik iye-ni. Gin gumoko tam weng ki kero weng me neno ni gin promoting dok gin protecting kwir ma megi. Gin jo ma ki training gi, gin jo ma kipwonyogi i yo me protection and promotion. Opwoyo. Ki kare ma nyinga James Komakech wek akwany kare ma me lwongo wang kom me bino lok macek ma peya oo latin acel ma tye i kin Karas ma en oruto meno.